Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Malaria sa mu kmopo ini wi kondre nanga ini wi kribisi kontren. Dati ede meki Sranan abi fu go meki wan nyun plan poti sani tapu papira fa fu du a tori disi. Freida di psa de, dan yu kan taki ala orga di abi fu du nanga gosonta fersi sidon lontu tafra taki fa fu seti a tori disi. A ministeria fu gosonta fersi wani poti en skowru ondro a wroko fu sorgu taki malaria kmopo na ini wi heri kribisi kontren. Den birti kondre fu wi srefi abi a wani fu man meki a sani disi psa. RAVAC-Sur, dati na a bondru fu wrokoman bontu nanga Granlanti, sidon a tafra fu den wroko di psa de fu taki abra a nyun edemoni di de fu kon, a BTW. Masra Errol Snijders, di na tiriman fu AVVS Moederbond, Mama Bontu, so bun taki den wrokoman bontu abi wan lo sani di mu taki nanga Granlanti, tra fasi no de. Presidenti Chandrika Persat Santokhi nanga a Staatsraad, dati na a bigi orga di e luku wet nanga ala den sortu sani dati gi Granlanti, tapu a yari fu den wroko di psa. Presidenti Chandrika Persat Santokhi taki wan lo tori, a taki abra den bigi wroko di a orga disi e du. Fu abi wan tranga ekonomia, a portmoni fu Granlanti mus bun, a koers mus de tapu en presi, nanga den subsidi, den sponsor di lanti e sponsor sa mu broko puru safsafri. A srefi ten Granlanti sa poti en skowru ondro a wroko fu tan kraka den mofinawan ini wi libi makandra, subject subsidi, luku pisipisi suma mu kisi nanga suma no mu kisi. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.